speaker kwi-Christmas ka-2013 ayalihloli ndiyacela. Because ubomi abuziphinda okokoko bomntu bungaphezi. Buyaphela. Uyabona ke kumandi uba ngumshumayeli uthetha yonke into othanda uyithetha abanye abantu bade bangayibuzi. Ubomgada ngokodwa xa uqonda inoba uthetha ngawo umshumayeli akapheleli pulpetini akangothixo. Nebehle ubodibana naye phaa phandle umbuzo uba bekutheni uthetha ngampha epulpetini. Ubomi bomntu ayiyonto eyabekelwa into yoba bube sisimakade. There's nothing like that. Ungaze uyikholwe. I've heard people saying uAdam nomkakhe babephila ngonaphakade. Indawo napha eBhayibhelini. Because kule iBhayibhile kwincwadi kaTimothi wokuqala 1 Timothy chapter 6 and verses 16 and 17 ithetha ngoThixo ithi nguNkosi kaNkosi ukumkani wokumkani okuphela konokuthini konokungafi. He's the only immortal being. Ubani uThixo nguye yedwa onothini onongafi. Everything else is mortal. Nihleli nabethuni uba nguThixo yedwa ongafiyo. Umntu ngamanye amagama alikho ixesha esasiza kuthi wayephila ngonaphakade. So uAdam nomkakhe yayingezo zidalwa zingafiyo. Yayizizidalwa ezifayo. Qha buza uba kwakutheni bangafi. Mhlambi ngakuphendulela into ezininzi. Uyeke bane wari kakhulu nangwaba sobangcwabile. Because nami utata wami usengcwabeni. Ubomi buhamba buphele. Udlo tata into yesibini. Life is a mixture. Ubomi bungumxube. Abuyibilanto bebuyiyo izolo ngengomso. Kunjanje buvele butshintshe bungakhanga bubethe mfini. Uba ulumko uhleka kakhulu kuvele nelokugqibela. Uyazi abanye abantu baphila ngendlela obona into oborheme bacinga bakiyiwa ndawo. Babambi handbrake abanyathelanga nefoot brake babolele ekwarini okomqala. Abayiqonda into yoba izinto zingatshintsha. Ubukela abanye besenza izinto elizweni ufika onwabile ekhompyutha uzama ushiya abanye. Hayi ungaqhuba galela etrolini yakho ubukela abanye begalela. Kuba bona abantu ePick n Pay fika zigcwalisa omnye phusha zimbini nabantwana bakhe. Bacinga abantu ubomi yinto yowuthola nantoni na. Agalele etrolini yakhe galela etrolini yakho kodwa inqashi kuyayiwe thilini. One day uzaba nendawo ongazunqumla kuyo. Because ubomi abuzuziphinda-phinda okokoko. Merry go round izawuhamba ime. Eyokugqibela into ayibalayo lo tata uthi life is fragile. Ubomi bomntu buqoboqobo bephuka lula. Amadoda ungacinga bomelele. Isixelelo ixabane nomfazi ekitchen. Umfazi athi anawuxelelwa nguwe wena ufe uthwele umnqwazi wena. Iphume kancinana hamba umfazi olala ngomso xa kuvukwa ijinga kule light lapha elonje ngentambo. Izixhomile. Bemka kudala ubomi yenzakaliswe ngamazwi. Kuthiwa ife ithwele umnqwazi. Because ubomi bomntu bephuka lula. Awunawujikeleza nabo legugu lethu kuse. Because ubomi bephuka lula. Suzula kakhulu.
In fact iBhayibhile inendawo ethi kule ncwadi eNtshumayeli funeka ulum kuba clever kakhulu uzawufa msinyane, ulum kuba sisidenge kakhulu uzawufa msinyane. Itsho funeka uphile kumgangatho ophilayo. Don't be a fool, you'll die early. Ungabi clever kakhulu uzawufa msinyane. Kuba bona abantu abazama ubamba ifika azicuthe izinto, azicuthe ngenye imini nive ukuthi usesibhedlele unebulimia, uhlanza kayeki, ube clever kakhulu. Isikukho idate ezimbini ezibalulekileyo ebomini bethu. Le date yokuzalwa kwakho, i-birth date, nale date yokuthini kwakho, yokufa kwakho. Zombili zinezatifiketi zombili. Kunjanje akukho umuntu oyaziyo eyakhe idate kuzo zombili. I-birth date yakho uyiva ngeparent yakho, uyayixelelwa. Akakho umuntu oyaziyo i-birth date yakhe. Uyixelelwa ngumzali wakho nihleli nabethu endlini. In fact mamelani into, uba unozutha emntaneni wakho ndifuna ube lapha nge-1st kaJune because wavela ngecawe ngo-1967. Nge-1st kaJune ngo-11:15 sizawuqalisa i-birthday yakho ke kule Sunday yezayo ngoba yi-1st kaJune. Aske mke lo mntana jikeleze negugu lethu nebheto zakhe atsani bahoya umama notata bakho right bayaxoka i-birthday yami nge-6th. Nicinga bafamba ubhadlile lo mntana? Noyicingeni because awunawuva ngabo ngoba nguwo abazeleyo, nguwo yaziyo ubazele nini, funeka bathathe into oyithethayo. Ne-death date akakho umuntu oyaziyo yakhe. Uyawuba nelakho ubube khona elivukweni lokuqala, uyawuyazi ke mhlawumbi. But akakho umuntu oyaziyo imini azawufa ngayo. Umnye ndimaziyo owenza isimanga waxela uba uwawufela apho, uyawufa nini. Yayazi abanye abantu bazathi hayi injalo, kukhona abazixhomayo. Zikhangelele phaya ekuzixhomeni binoba uyazazi noma uzawufa nini napha yena. But kulapha phakathi kwezi date zombini apho kufuneka wenze izigqibo, because beyond your death date akubikho chance yokwenza izigqibo. Before your birth date akho chance yokwenza izigqibo because you are nowhere. Ukhona onokwenza izigqibo engekazalwa? No. Ukhona onokwenza izigqibo emva kobefile? No. So ixesha elingundoqo leli lilapha phakathi kwezi date. Ubuza uthatha umfazi umthatha apha phakathi kwezi date. Uba uzawuthenga imoto uyithenga phakathi kwezi date. Askeva kuthiwa kukho indoda ebuye ngeMaybach emangcwabeni. Hayi askeva noba ungamncwaba umuntu umfake neZ10 iBlackberry lintsha igcwele i-airtime nebhetri sagcwele, umncwabe naye apha eboxini, uyawulinda uncame zange ndive kuthiwa kukho umuntu ufona emangcwabeni. Because ingqondo yomuntu isebenza kuphela apha phakathi kwezi date zombini. Now eyokuqala seyigqithile, ushiyeke nedate enye. Uyabona ke ubomi bomuntu bufutshane. Kunjanje lo muntu obhala lento namhlanje unamava ayo, because uJob uphile 140 years kuphela, but weva amava abuhlungu. But mamelani elibali lakhe nizokwazi uyizinzisa lento ethethwa nguThixo ngobomi bethu. Ibali likaJob xa liqala kwisahluko sokuqala uyawuzifundela ekhaya wena lonke xa unethuba, but apha kuchapter 1 the very first verse ibali leBhayibhile lithi kwakukho indoda ekuthiwa nguJob kwindawo ekuthiwa kuse-Utse ngapha east. But iBhayibhile
xa imchaza ibala izinto ezimbini ngaye kuthiwa he was blameless and upright. Yindoda eyayimoyika uThixo ingenabala ingangene entweni erongo. Kuqalwa ngolo phawu kuJob. But yagqithi iBhayibhile ibe nezinto ezibalayo ngoJob ithi uJob wayenegusha eziyi-7,000. Andikeva umuntu kuthiwa uke wanazo zangako elizweni. But ayanele ukuthi iBhayibhile igqitha ithi uJob wayenenkamela eziyi-3,000. Vumani ndithi wayenequantum eziyi-3,000. Ngoba ngela xesha inkamela yayi-public transport yela xesha. And therefore xa kuthiwa uJob wayena 3,000 camels, that equates to 3,000 quantums. Itaxi zakwaJob 3,000. Andiyazi into yoba wayezivalela kweyiphi igarage. Wayenodriver abayi-3,000 nemigewu eziconduct eziyi-3,000 because une-3,000 yeteksi. Zonke zibhalwe bani Job bani. Idlula ithi iBhayibhile lo mfo wayenenkabi zenkomo eziyi-3,000. Ijokhwe zaziyi-500. Vumani ndithi ngokwakaloku njengoba yayinto yowulima wayeneetractors eziyi-500 uJob. No driver abayi-500. But iBhayibhile igqithi ithi wayenamadonki ayi-500. Vumani ndithi wayenebhaki eziyi-500 ngoba amadonki beasts of burden zazithwala imithwalo. So uJob wayena 3,000 yequantums, ena 500 yetractors, ena 500 yebhaki zothwala imithwalo. Negusha eziyi-7,000. iBhayibhile ithi wanabantwana abangamakhwenkwe abayi-7 nabantwana abangamantombazana abayi-3. Ngamanye amagama wabana 10 ivali lebele ithi nemfidi yabasebenzi. Ninoyiqonda mosinyanisile nditsho? Kuyacaca into yoba xa kwaJob kuzawulinywa kwakungakhutshwa tenda because wayenazo zonke into zowusebenza. Now, notisani into ethi impawu zalo muntu ekuthiwa nguJob ezibalwayo zingaphi? Zimbini. Because olokuqala kuthiwe ungumntu owoyika uThixo. He's blameless and upright. But olwesibini kuthiwa ungumntu onezinto, material things. Izinto eziphathekayo kunjanje izinto zequality wayesisityebi. Igqitha iBhayibhile ngoku ithi kuverse 6 kwabakho intlanganiso not up ezulwini. Ubuke wayicinga into yoba kungena intlanganiso kanti nasezulwini. Uyaba abantu bacinga intlanganiso zingena apha qha. But iBhayibhile yalathi into yoba there was a meeting and this meeting was in heaven. Kunjanje bachaziwe ne-delegates ezazimele bazipha. Because ibale iBhayibhile lithi yayi-meeting kaThixo nonyana bakabani bakaThixo. Na uyabona ke into oboyohoya ungayi entlanganisweni ongamenywanga kuyo. Now if you don't believe me, xa ungeyo delegate ene mandate yoya entlanganisweni ethile ungabowi ubufuna ufundile lesini ubokutraye kwezi zasemangawuni nasemapulukwane uyawuyibona into yakho. Uyawubuya unescratch awungene entlanganisweni ongamelanga bakuyo. Nakuleya ibale iBhayibhile lithi izidalwa ezazipha zazinxiba amatikiti abhalweyo Son of God. Ngamanye amagama izidalwa ezazizawungena phaya
yayingonyana kuphela bakabani bakaThixo. Qasqashi nicinga umahambi wayezawungena pha? No, isizathu kukuba andingonyana kaThixo, ndingunyana kavula indlela. Anindiva man. Ungena kulantlanganiso because you are a son of God. Akukhwapho walatha khona. Uphelela kubani? kuThixo qha. Kwathiwa kuba uzalwa ngubani wena? Uthi nguThixo. Phelela pha. Ngamanye amagama danti ingazuqualifya ungena phaya nawe wawungazuqualifya. Isizathu soba nditsho kukuba wonke umuntu onalento sithi ngumbhono inkaba wayengazungena pha because yalathi into obuzelwe ngomnye umuntu. Hayi zikhangele ke ngokwena ungaxelelwa ngomnye umuntu. Sikhangele phathe wena apha ngaphambili uba wawuzawungena na kula meeting, yes or no. Uyazazi impendulo ile lapha kuwe. But there's one being ekwakufuneke kula meeting ayongena pha because he was a son of God. Uyabandazi nentoba kula ntlanganiso abanyana bakaThixo babe yi100 ababeza bapha. Ndiyayazi ubuzanibuza ndiyazi njani nabantu abadala babedla ngothi xa exakwe kuphendula athi buza mbobuze ephiko nganeno kwepeki. Because uzawubuza omnye umuntu uyazi njani lento. Lesani izibhalo bantu basekhaya. Fundani izibhalo. Kunjani bake wazifunda uzaba bright by 100 abanyana bakaThixo were expected there 100 beings, all sons of God. Now vumani ndithi andilazi ixesha ezawuqala ngalo la ntlanganiso, but vumani ndithi yayizawuqala ngo12 ndikhe nje elami ixesha. Kwale 5 to 12 kuhleliwe apha kwi-register ye-credentials in 99 say signing. But there's this one being ongekabikho ecani kwegama lakhe kuzelo absent akas attend meetings. Kuzelo absent ecani kwegama lakhe. Kwale netba kuthiwe ngu5 to 12 xa izawuqala imeeting kulungiswa incwadi kwavakala isound wena wake wayiva xa isiza ihelicopter izawulenda kusiphuka amaphepha kuphakama icardboard kwavakala isound echurch. Kujathi tenetba ivakale kwagungqwa pha ngasemnyango akwazole ezulwini kwesa akwabakudala kwade kwaphakama uThixo because kwaqala ingcwabangcwaba ngasemnyango. Kwafuneka kuye uThixo wabuza kwenzeke ntona kwathiwa kugalele kunumber 1. Kufika uLucifer, kufika uFafa lude into emaphiko amathandathu amawundu amaphiko yagaleleka la kwekwe yagaleleka icondoba iphethe inqwaba ye-files nayo izekle meeting kaThixo ngoba naye unginyana kabani kaThixo. And for that matter he's the firstborn. Ngoqala udalo kwalandela uGabriel lesani izibhalo man yagaleleka lanto yafika inde kunazo zonke izidalo ezipha kungena uphopho wophophi namazinga ngena pha icondoba lanto kubuza uThixo kwenzeka ntoni apha kuthiwa hayi kufike ubhuti ufuna usayina shushu kwi-attendance register because mamelani man uyazi ukube newari xa ubona indlela adepictwa ngayo uSathane. Go and read Ezekiel 28 no Isaiah 14. Thina sikhulu uSathane simazi yenye into emnyama ephathi folokwe when in fact iBhayibhile yalathi intoba is the opposite. Sesona sidalwa sihle kuthiwa ulutywino lesakhiwo
is the seal of perfection. Ayofika ngamanzi parafin ucwalile umhlekazi. Ndinixelela inyani apha kuthi akwasidalwa sifikayo kuye ngobuhle. Not apha kuthi kuphela, but kuzo zonke ezidalwe nguThixo unumber 1 usogqitha sonke. Jonga ingoma ministries bebe baninzi apha becula amazwi ngamazwi. La kwekuwacula onke ngomqalo omnye. Umqala wakho upropose itablets. Yangena pha andimazi ba wayesitsho ngeliphi ilizwi uba saphana iregister. Kodwa inoba lelona lizwi limani. Kwanqanda uThixo ibanjwe ezandleni iregister. Wabuza into aba wena ngoba bonke ababalapha ba represent planets. Njoba bemeli baba 100 ba represent ezingaphi planets ezi 100 nihleli nabethu endlini. Mbana ufunda iBhayibhile man. Zi100 yekuba sa discoverishwe ezizimbalo. Wambuza uThixo, jonga apho umuntu usign bu represent eyiphi planet. Wena ufuna usign up represent eyiphi planet. uThixo akaligqiba yalidubula lakwekwe. Yathi apha divele kuzula zuleni nasekutyutyutyeni ehlabathini. Ngamanye amagama, I'm representing which planet? Planet Earth. Iman, nicinga ba uThixo umunqolo hlobo for bangayazi ubusathana wayezonza ntoni ba? No, akakomunca uThixo. But uThixo uyazithanda izidalwa zakhe. Uzenzela amasheyi. Ngolona hlobo wazola uThixo. Wambuza into aba, oh okay. Uthi uvele ehlabathini uyile gugu lethu. Ujikele phaya enwaye ntontoni. Ekonene ethile estratweni esithile. Wambona umuntu ekuthiwa nguJobi. Uthele batsho uThixo athi uyile nendaweni ethile. Wambona umkhonzi wami uJobi, a straightforward man who's ethically straight, blameless and upright. Umbonile uJobi. In fact uThixo wagqitha wathi nguye yedwa kwihlabathi lonke olilungisa. Yu akagqiba yatshica phansi lakwe yathi phu. Sekebuye niyozifundela ba wathi nini. But mameleni into abantu baseKapa. Xa uThixo esijonga notisani into ba xa yesichaza uThixo akasichazi ngezinto esinazo. Niphulaphule maKristu. Akangathi uThixo umbonile uJobi onemoto ezi3000, umbonile uJobi onetractor ezi500, wathi umbonile uJobi indoda emoyikayo uThixo. How is your life defined, if I may ask? How do you define your life? Bathina abantu xa bethetha ngawe. You know, kukho abantu abanobomi abanye budefinewa ngedrink nangefone. Kulabhutu neBlackberry. Omphi labhutu nendle emhlophe. But uThixo xa ejonga abantu iliso lakhe kuthiwa lijonga imkhavarisho, but lijonga icontent yobomi bakho. Watsho kudala wathi andijongi njengowujonga komntu, ndijonga umphakathi not umphandle. Noba ingafithi indoda ide apha eziphikeni ibe ngathi namadolo esifubeni, andiyijongi because ndijonga icharacter. Wathi uThixo wathi umuntu xa ezowucula makhokele icharacter kuqala because ndijonga icharacter not ilizwi nobumandi bengoma. Because umuntu uzawushumayela i-interest yam ikwi-character yakhe not uthetha kamandi kwakhe. Wathi uThixo uyibonile indoda emoyikayo uThixo.
Wachika phansi uSathane. Mamelani wathini xa ethetha lento? Uthi uthetha ba awuyiqondi into yoba uJob is worshipping you. One, because umprotected. uJob ukukhonza kuba emzini wakhe uvale ngo-ADT, uvale ngealarm umzi wakhe wonke. Siba ngavela kweliqala kukhali ialarm xa sithi gqingapha kukwibhodi ebhalwe ADT, ibhodi yakho Thixo uvale yonke into kaJob, and that is why ekukhonza. Mamelana kula meeting zingaphi ezidalwa zazinengxaki ngoJob? One, do you notice? One. Now can you believe in Doba? In the whole universe, there is one being onengxaki ngawe ngoku hlelapha. Just one being. Kulento yakulobhisha nezinye izidalwa. Une third ayilobhishayo to go against you. Sabasinye esisidalwa sathi, do you think Job is worshipping you for nothing? Kamanye amagama uSathane was saying, la religion ka Job, the worship ka Job is a fair weather worship. uJob ukhonza kuba imeko imozulu isenhle. uJob ukukhonza because izinto zi-right. Uvale zonke izinto zakhe. You see, kukho abantu abanokholo lwebhayisekile. Imeko xa i-right indawo isehla iyazibalekela. Ifuna unceda isikwala nethi binyuka amaqhina. Ibe yiyo ngokwekhwela kuwe. Kukho abantu abanokholo olunjalo. Xa imeko zilula bayamkhonza uThixo. But never zijike balila kuqala. What you Satan what? No. uJob, do you think he's worshipping you for nothing? uJob is worshipping you in order to get something from you. Is there such a religion in the world namhlanje? Ebaduna ingabe ukhona umuntu elizweni okhonza uThixo kube nento ayifuna kuThixo. Abanye bathi ndikhonza kuba ndizawuncwatha, abanye bathi ndikhonza kuba utatomkhulu wayekhonza pha. Sesiphi isizathu esenza ukhonza uThixo? In other words, why are you here in an empty room enomuntu omemezayo oshawutayo? Kukho izinto ezimandi generation nezinye izinto ozishiye ekhaya. Now this precious time ukhetha uzohlala apha. What is your agenda? What is your purpose? Satan wathi la ndoda ikukhonza kuba ixesha liselihle. Uthende batsho yawisa ifile lantu uSathane yathi cima ialarm Thixo. Wathi uThixo for uba kuthini? Wacima ialarm sizothatha ezazinto zikaJob sibone into obuza kukhonzana. Uthe xa ezama uthi uThixo andiqondi uJob lo, wathi uSathane mangathethwa. Gabriel cima ialarm. Cofa icode cima ialarm. Yanqungela kwekwe. Kwaba ngathwa kuzanywe liqhinga yathi makucinywe ialarm. Wathi uThixo right. Hamba mbonza lento ufuna uyenze. Gabriel cima ialarm. Imandi ndinibuze. uJob wayeyazi uba ialarm icinyiwe? No. Ngelixesha uhleli kule ndawo kuyo awuyazi into obuThixo uneyiphi plan ngawe. Awuyazi nento obuSathane uneyiphi iplan ngawe. uJob was not aware. He was living life as usual. Kanti ialarm icinywe ezulwini yatsiba ngespeed lanto. Wena wake weva uYesu esithi ndimbonile uSathane sihla njengombane. Yatsiba ngethutyana ibale iBhayibhile lithi kwathinjwa ezagusha kwathathwa ezaquantum
kwathathwa yonke into abantwana bakhe bawelwa yindlu besepatini kwashiyeka abantu abayi5 ababezoreport kuye niyazi ba olhlobo zazireportwa ngalo ezanto senze kanjani kwafika oqala wathi igusha zithathiwe ngamasebyeni kushiyeke mina ndedwa kubulewe nabandelusa nabo xa egqiba uJesu uJob awu kwafika omnye can you imagine lengxaki wayengene kuJob elokwela kwangena umuntu othi ndiza nomphanga abantwana bawelwe yindlu bonke 10 coffins ngosuku olunye la Job ebevuke kusasa imini inhle lajika ixesha ngomzuzwana lingabethanga ntsimi life is a mixture ngabahleka kakhulu kuba kusesehlotyeni udulibala bakuzubusika life is a mixture uJob lathi langa beliphume nenteshe enhle inqayinhle xa lijika latshona ilanga iqebeli lika Job litshona nenteshe yakhe isithele hlobo ethandekayo ngelixesha kwenzeka lenqule eqhukwa Job ithunywa zika Satan ziphethe iflag azicula imntaka bawo ziyajikeleza because baskorile kucinywe alambe enzakalisa uJob uyaba into ezininzi ezisehlelayo sicinga bazenziwa ngithixo in fact nabashumayeli bade batsho sicinga bazenziwa ngithixo sajikeleza manje ezalithunywa zakhe wena uke wasibona lento yamabhakaniya mfanje kucula pha kuthiwa esamandundu pha icula pha ingoma yawo sajikeleza kuphethwe iflags kucaba kuwiniwe zikhokelwe ngumhlekazi zinentethi ziskorile kwanqanda uThixo wathi makumiwe kancinane ukuwina nongawini kuzawuxhomekeka kwiresponse kaJob anindiva man khumbulani kaloku bethe uSatan uJob ukhonza kube nezinto azifumana kuThixo ngamanye amagama net bazisuswe uzawuyeka ukhonza zisusiwe ke ngoku sifuna ukwazi how is Job going to respond net bathathwe umyeni wakho net bangabikho umntana net banigulelwe kumuntu wena olale ngancelananye net bakugeza abantwana how do you respond abantu beva besithi divele enkonzweni kunjanje besisemoyeni sonke fine benisemoyeni sonke but who were you worshiping hayi mina ndikhonze enkonzweni ethile oh right ndikhonze enkonzweni ethile but who are you worshiping phendula nje lo mbuzo zawuthi kubani lumkhonzayo the second thing about worship is that your object of worship should be the one that dictates how it should be worshipped. Yes. Lento uyikhonzayo yiyo efuneka icele into obimela ukhonzwa njani anindiva. You know umntana xa umfundisa imbeko uthi athi ngesandla usibethe uthi ngazibini. Ebeyazi umntana bafuna khongezele ngezibini? No. Kubani oyaziyo? Nguwe wena mntu ufuna imbeko uyambonisa makakubonise njani imbeko. You are an object. You respect and therefore you should dictate how you should be respected. Nabathixo kunjalo sukwenza uzithandela lento uyikhonzayo yiwe mayichaze mayikhonzwe njani. Sibambana ngento ba abanye banxiba ngolhlobo abanye banxiba ngolhlobo noba unxiba njani fine but phendula umbuzo ngubani luthi nxiba njalo. Because your object of worship should be the one that says nxiba ngohlobo oluthile hayi mina ndikhonza ngosuku oluthile fine but kutsho bani. Because your object of worship should be the one that dictates lala uphendule lo mibuzo. Because awunqandana ngento ezingenamsebenzi hayi abanye banikela ngohlobo oluthile abanye ngoluthile kuba lutshoyo.
Into yesithathu ngokhonza is that obedience is the center of worship. Everything about worship revolves around obedience. Funeka uthobele lo othi mthini mkhonze. Yilento wayebambele ngayo uSathana noThixo ngoJobi kukukhonza. Wathi uThixo yemfondini xa ifika pha ingekaqali nemeeting wathi hayi noba awubangasangena ndifuna uchecksha niqhube njani because mna ndinotise into obuJob usakhonza nangona izinto zakho ezithathiyo. Ngamanye amagama uJob akakhonzi ngenxa yezinto. Niyayazi ba kukho abantu abezenkonzweni for baphile. Andithi ungayizeli lona because this is a week of prayer funeka sithandazile. Akho Thixo oyiswa yiHIV and AIDS. Akho Thixo oyiswa ngamafufunyana. Awavuke endaweni noThixo. Not here. Awayithatha chance. Because sikhonza la Thixo besimchaza izolo uThixo ngoyiswanto. Uthe bathi uThixo hayi kuthe kanti kuJob akakhonzele zanto ngosezithathiwe usakhonza wathi uSathana dibhaqe enye into. Uyazi uJob ukhonza because you have given him life. Now underline this becomes very critical kubomi bokhonza. Niyamvuthini uSathana manosifundele. What is skin for skin? Makuthathwe ubomi bukaJob sibone uza kukhonza mnike the indication ethi uza kufa uzawumehlutha ubomi uzawubona uzawubuya umva. Mamelani aniyiva lento ethethwa nguSathana. Aniyiva mamelani. uJob ubekwa kumhlaba oza kuthi. Funeka choose which is which, to worship God or to love life. Because into ezimbili uba uzawukhonza uThixo uzawuthathwa ubomi, but uba uzumkhonza uzabugcina. Wena wawuzawunza ntoni? Cingani ngento ethi usesibhedlele buyaphela ubomi bakho uqalelwe khetha ubuphile okanye ukhonza uThixo. Ubuzawukhonza uThixo uzawufa, but uba uzumkhonza uzawuphila. Imagine usesibhedlele buyaphela ubomi bakho, ungakhetha yiphi? Wamamela uThixo wathi okay. So uthi uJob ukhonza because unobomi. Ubunothreatnisha ubomi bakhe angathi enza lento hamba. Kamchukumise. Umethusa ungade ubuthathe. Yehla msinyane lanto yaqala emfazini kaJob yamjika ingqondo yabuya ngoJob yambetha ngamathumbu usuka enhloko uyawutsho phansi kwenyawo washiya umzi wakhe wawutshona etipini ezikrwempa ngompha echochozela imini nobusuku. In fact kuthi friends zakhe zange zimrecognize zafika zahlala naye for 7 days engalali egcuma unrecognizable okwezikrwela ngompha. As if that was not enough, kwafika umfazi wathi yewethu ifa ulahle nalo Thixo. Lahla lo Thixo man usikufe. Yalando uthetha njengesidengekazi. Now niya notice into ba uThixo uyawina for a second time. Ngamanye amagama uJob wayiprova kuSathana into ba I'm not worshiping kuba ndifuna ubomi. For to me to worship God is better than life. What yolamfo esethuthwini what? For as long as God is my friend, it doesn't matter who else is not. Zawukhonza uThixo noba nizawufa ndikhetha uThixo kunobomi. Kukwimfide yafa ngexesha ekuthiwa iDark Ages. Abantu abathi for to be loved by God is better than life. Better ukubangcwatywa behlela abantu phambi kwabantwana babo agqunyelelwe ngomhlaba ehleli
bembukela abantwana babo zingena ezanto zicula. uJob yabuza, xa yewile umuntu wafa uyawuphinda aphilena. Kuphendula uYesu uthi noba umuntu obethe wafa ekholwa kum uyawubuya thini avuke. Days of our lives. Imihla yethu mifutshane, ayanele ba mifutshane, izele zingxaki. Uba undikholwa, go and ask your pay sheet. Mbobuza pay slip yakho uba undikholwa. Because incwadi yentshumayelo ithi sonke siyayazi uba sawuthini sakufa. Uba uyikholwa loo nto ambobuza pay sheet yakho. Lento une medical aid is because uzama unqanda ukufa. Lento unengqande ezenhlanga njengami uqaphula is because uzama unqanda uye emangcwabeni. Isizathu soba ube usabhatala burial scheme is because ulungiselela ukufa. Ambobuza pay sheet yakho. Uyaba ngoku sihlela lapha kungaye wakwenye yezimetri zabe. Uthi xa ufika pha kuthi hake kwagcwala kule isimetri, but uthi xa ujonga kuyingcwabeli lapha kubiyelwe pha kulo uwispace esibonakalayo ibingangamangcwaba amabili. Xa ubuza ngokuba kugcwele kodwa apha kuthiwa hayi apha kungcwatywe umama umahambi, apha ecani kwakhe kubekelwe umyeni wakhe nomama wakhe. Ngelo xesha lo tata umahambi obekelwe ispace emangcwabeni nanku ugqunya umgqenya nenyama kwamzulu. Senespace esiphi esemangcwabeni. Sobetendeka noba singayiphika ihamba nobomi bethu. Mamelani ke ngoku sijika ikona. Xa ufunda kwincwadi yeGenesis na ufumanisa into yoba uThixo wayeyithethile nyandla ngonoqobo uba iyakwenzeka into obubomi benu buqhawulwe because niphila ngenxa yesizathu esithile. Uba ke salahlwa nakwenzakala, khumbulani into yoba nakuJob kwakubekwe imiqathango, nakuAdam nomkakhe kwakubekwe imiqathango. Yabona xa ungena pha endlini late, I'm not so sure ke whether sadlala na but ndiyayazi bendike ndiyibone. Uxa ungena ngo6 no7 kukho into edlala pha eTV, ufika nebhotile nefika. Pha phezulu kula bhotile kukho amatye amancinci ehlayo abheka phezantsi. Eliwileyo alibuyi lihlala bheka phezantsi. Ngelixesha ehlayo lamahlalutye kukho indoda ethetha kamandi like the sands in the hourglass. So are the days of our lives. Le mini oyiphile namhlanje ngomswa uzuba nayo. Be very careful. Ixesha eligqithileyo never returns. Uphila imini benye ngexesha. Ingxaki yobomi into yoba asiyazi ibalance esinayo. Ilishwa into yoba uThixo ukhonzwa zitrap ilahestiri. Because the accusation kaSatan uthi aba bantu uthi bayakhonza abakhonzi. That is cosmetic worship. Utsho uSatan aba bantu baqabe nje makeup bayadramatize iHollywood le yenziwa pha eGoogle lethu. Baya-actor aba bantu. Lento ingathi bayayenza bayalinganisa. Now umuntu oyi-actor ngaphakathi akayiyo le character yenzayo. Niyamqonda umuntu uthi akhulelwe engakhulelwanga xa e-actor. Alwela umntana oku kanoluntu ongazange umbone. Sisho uba kukho umntana akho mntana. Kunjanje umuntu xa e-actor abanye
bade baphulisha izitanda eziyingozi kukinto ezikwazi ukuphulisha izitanda ezitsho kumincwe ngabantu ishumayeli memeza umsindo zayo kanti isimilo sayasimemezi. Now i-relationship phakathi kwethu noThixo, phakathi koJob noThixo, nami ndandiyizingela ndade ndazobhaqa kuchapter 42. In fact, qalapha ku38 mamelana uthini uThixo emva koba uJob edwaba nabangani bakhe wathi Job phakama up, stand like a man. Phakama ngoba ungumntu. I'm going to prove uba ndinguThixo. Mna Thixo ndadala ihlabathi. When I laid the foundations of the earth, where were you? Inqashi lapho phakathi kwakho noThixo. Because if there was at a particular point in time you were not in existence, it means you are not God, you are a creature. Umbuze uThixo kaninzi uJob xa ndandisenza into ethile ndivalela ulwandle esipoint luzawuphela apha. Where were you? Niyayazi New Zealand uba it is below sea level, the whole of New Zealand. Yes, ulwandle lungasendle komhlaba eNew Zealand, but nake neva kuthiwa luhlile abantu bapha bayaqupha njengathi. Anibuzi balo ubanjwe yintoni? Abantu astronauts xa zisespaceni zithi zikwesa space phaa ngasenyangeni zithi ihlabathi is so small as a dot. Xa upha ingathi ungalithi ngomnwe ulicumze. But uThixo linjalo ulikhathalele. La verse ethi wenjenje ukulithanda kwakhe ihlabathi alibonakali nobonakala xa usezulwini limfili balikho, but God still loves them. Now yacaca ngoku into ba i-relationship phakathi kaJob noThixo was one of creator creature. Yes, kwacaca ba uJob akamkhonza uThixo because ufuna izinto, because ufuna ubomi, but uJob umkhonza uThixo because he is the creator. No Abraham wamkhonza uThixo ngoba wathi uThixo ndidale inkwenkwezi kwatsho nontsikane emaxhoseni wathi lo Thixo omkhulu ngulodale inkwenkwezi nozilimela nolwandle nemithombo yamanzi. Amaxhosa awazi bana sizathu sowuphendula ezulwini because lampo ekuthiwa nguntsikane le gospel wayeyishumayela yile kwisityhilelo 14 verse 6 moyikeni uThixo nimnqule lodala izulu nomhlaba nemithombo yamanzi, exactly njengoJob who feared the God who created. Oh, so Abraham no Job were in the same religion. He was worshipping the creator God. What about Adam? Nicinga wayekhonza ntoni Adam? Hebrews 11 verse yokuqala nesibili. He worshipped the God who created. Because uThixo simkhonza kube edalile. Ivakala incwadi esityhilelo 5 kuthoba zonke izidalwa ezulwini zathi fanelwe imvana. Fanelwe imvana kuba yahlatywa umelwe wena kukunqulwa wena odala izulu nomhlaba nazo zonke izinto ezikwezo zinto. Simkhonza uThixo ngoba esidalile. Xa siye ekugqibeni ndiyayiqonda into yoba njengoba sihlela phi noba sicinga uba ezinye izinto do not apply to us. But mamelana ilizwi elikincwadi eGenesis xa uThixo wathi on the day otya kulo mthi ye shall surely die. Uba uyoyifunda kwisiHebhere now ufumanisa into yoba actually le ntetho yayisithi on the day nitye apha kwawuqala iprocess yokufa. On the day nitye apha dying you will die. Ngamanye amagama iyawuthi chu ekugqibeleni ningabikho nomkakho.
imanuthi kwincwadi amaKorinto okuqala 15 into ayiyo uAdam wasemhlabeni bayiywa bomhlaba. Mamelani, ubuAdam wathi ngotya pha kwaqala iprocess yofa, abantu abazelwe nguye nicinga uba bayafa because uSatana wenza iqhinga kuAdam xa efika pha what is connected kum uThixo ethe ndikushiya nomthobo. Umuntu kaloku akanabomi bukuye. Ubani ndiva mamelani xa uthenga iselfone uyithenge nebhetri nento zonke. But uyaxelelwa ufika kwakho endlini uzuyiplug embaneni uyicharge for 16 hours. Why? Because apha kuyo ayinayo electrical power. Ithatha phi kastash Eskom, ininzi Eskom. Uyiconnecta pha itsale net bigcwale uyincothule. Xa ijikeleza uyiphethe le power ilapha kuyayiyo yayo, be very careful iyaphela. And xa iphela funeka ubuye uyoyiconnect entweni pha eplugini kwisocket. Kunjanje funeka uyiconnecte ku250 volts ngokwase South Africa because 110 akazuyicharge. uThixo washiya 250 no 110 wathi niziplug ku250 ningaziplug ku110 because abuzucharge ubomi benu. Wakalela kuSatana wathi ziconnecteni ku110 yinonsense lithethwa nguThixo anizufa. Nake nayiva wathi uSatana uThixo said you shall surely die. Wathi uSatana you shall not surely die. Now itolkeni ngesixhosa nivuva liqotha qekile liya. Mankankele itoti yegrave akayithethi into ebambekayo. Waxoka wa-edit statement wesi simple. uAdam nomkakhe baziconnecta kwi-carriage elinoAdam elinosatana. Into angazange ayithethe uSatana kuAdam yethi njengoba ndisithi khwela kweli carriage linam, eli carriage alinantloko, ndadisconnectwa kudala nam kuThixo. Ngamanye amagama awuzuba na connection ukhwela kwitrain engayindawo apha singama-carriage amileyo, and therefore Adam wazala abantwana abangena connection noThixo. Ayonto ba inetwork ayikho, ikhona inetwork but isimi irongo. Yahlala pha. But mamelani kwenzeka ntoni? You see, when you disconnect yourself from God, from Eskom apho kumbani omninzi, ekugqibeleni ibhetri yakho will die. Ucime. Hlobo ethandekayo, uPawulos uthi kwincwadi yamaRoma 8, ngoku sihlela apha ubomi bethu buyonakala. Ubomi bethu buyonakala. Aniyikholwa lento ndiyithethayo Thelekisa. Uba xa uzijonga ezifotweni usafana nangoku wawungumntanana. Because njoba ndilapha ndiqalisa imibindi xa ndizijonga ezifotweni kukumntana okamkam onamehlo amakhulu akamkam, izidlele zizele namhlanje zibothokile anizibuzi yephi la nyama. Ngelixesha uhlela apha ubomi bakho buyaphela. Baqala ngalamini uAdam wadla icells zakhe kwangekho nenye zawufa, zaqala ngalamini ufa one by one. Kwakuhleli kwesisitulo ubomi bakho buyaphela. Anizibuza babuphela njani? Icells zemizimba yethu ziyathini? Ziyafa. Every day xa uhlamba lantsila zi-dead tissues, dead cells zomzimba wakho. Eminye idisikwe iminwe iswekile, kusikwe nemilenze, nenye iparts zomzimba wethu ziyasikhokhela ubheka emhlabeni. Ngamanye amagama ngelixesha uhlela apha u70% womzimba wakho sowungcwabile. Ikukhokhela ubheka emangcwabeni. Imizimba yethu yonakala usuka ngalamini kangoba amehlo siwancedisa ngeglass because ayonakala. Kwafuneka umzimba wambathiswe because yonakala. Abanye apha kuthi sebegqithe nakwi-expiry date because kukwi-date engu-best before nasemntwini. Be very careful. Uba umntu zamtshata leqa umtshata because une-expiry date umntu.
uba undikholwa xa ufika endlini zijonge aba badala uzawuthi xa izijonga athawuthi umzimba ujinga washing uzela washing imibimbi because imizimba yethu iyathini yonakala kunjanje buyajonga ezichemist ipharmacies zonke lanto iphaya echemist idalela umzimba wonke womuntu ngoba yikho indawo engonakaliyo emzimbeni womuntu kukuyeza lempumlo kukwelamashiyi kukwelomlomo kukwelenzipho kukwelenyawo kukwelamadolo kukwelezwini kukwelamehlo because yonke into emzimbeni wethu iyonakala okhona sibheka phambili ixesha siye singena kulo kukhona siye sibazidzure notisani uAdam must have been 8 meters khawuthelekisa ujonge kuwe and think uAdam angathini ubunosibona lamntu anganewari usibona sihleli kulendlu anganewari usibona sikhwela imoto because lento esithi is the fastest car in the world iBugatti uAdam ebenosuka naye apha egugulwethu kuthiwe mazibaleke zawume ICC apha ezantsi eta bekwawusuka apha ubuya ufika uAdam kudala ephumle ibaleke phansi ukugqabhuka ipistons abuze uba nilibelephi hebethuna ndiyayazi uba niyibhiliva ningayibhilivi lento ndiyithethayo but uBusain Bolt uyakwazi umbale ku 9.2 100 meters seconds and iBMW M3 iclock 4.3 notisani how close ixesha lomuntu nele moto is because umuntu was capable wayene capacity yohamba phezu kolwandle wayenamandla ovela nyuka isibhakabhaka shoot if you don't believe me jongani kuYesu wanyuka ekseni wayezulwini wabuya kwangalamini because sine capability yozenza ezo zinto uze kapi biqale yayintoni for uba kuyiwe ngeplane we had capacity so wake up ngethutyana but yemka ngoba sangena esonweni imizimba yethu yabo nayiba le Bible ligqibela ngento ethi kwincwadi kaJohn 10 iverse 10 kuxabana uYesu namaJuda uYesu uthi xa ethetha kubo babuza phofu usebenza ntoni uthi uYesu nke mna ndize uze babe nobomi ndize uze babe nobomi babe nabo in abundance ndize to stop le process yobola kwemizimba yabo ireverse ndize uphinda babe ne-height kwakhona kwelitala iBhayibhile ithi uAdam kwavalwa indlela emthini wobomi kwisityhilelo 2 verse 7 uthi uYesu lowo weyisayo ndizamnika ubadle emthini wobomi because kwelitala kuyafiwa kwelitala kuyaphilwa goduka yililo yabizwe ekhaya imihla yakho iyaphela khawuleza ukwenza uyabizwe ekhaya take that decision kwathi ke kaloku ngabani kwakukho ixhegwazana elachola itike egoso laya ngaye emarkeni lathenga yakho labuya nayo liqhuba liphethe intonga egoso ibali lithi elixhagwazana laliza unqumla ikampi ezisixhenxe phambi koba lifike ekhaya lale kwakule uqala igate yaxinga yakho lathatha intonga lathi intonga betha le yakho ayifuna ungena esangweni yahlala phansi intonga ladlula laphemba umlilo lathi mlilo chisa le ntonga ayifuna ubetha le yakho ayifuna ungena esangweni wabhoka umlilo ladlula lathi manzi ngicela ucime lo mlilo awufuna uchisa le ntonga ayifuna ubetha le yakho ayifuna ungena esangweni amanzi awenza nto yabiza inkomo yathi inkomo sela lamanzi yaxinga inkomo yatsala intamo rhintyela le nkomo ayifuna usela lamanzi afuna ucima lo mlilo
lo mlilo ufuna utshisa le ntonga ayifuna ubetha le yakho ayifuna ungena esangweni. Yaxinga intambo lacela ucwethe kwabhoka nocwethe wathi soze lalanda ubhobhayi likade lambeka apha lathi ngicela undidlele lempuku ayifuna ugrenya le ntambo ayifuna uginjela le nkomo ayifuna usela lamanzi afuna ucima lo mlilo ufuna utshisa le ntonga ayifuna ubetha le yakho ayifuna ungena esangweni. Yahlala phansi ikati yathi imake sinegotiate yavutela isiqithi yathi ubunondibekela inyama nobisi niyayazi into eyenzekayo kwelabali kodwa kukho into abayilibalayo abantu. Into belaxekwesi lalithi netbalithi lo mlilo ufuna utshisa le ntonga ayifuna ubetha le yakho ayifuna ungena esangweni lihlahlambe ngesililo esitsolo ndakuba yini ukuhlwelwa ndikude nekhaya. Yabethuna uThixo kudala ezamana nawe and yet awukamuvi kule ndawo kuyo. Akathi uThixo vele ugqiba into zonke naba bacinga baba perfect it is by their own measure ayikabonakali into esabayiyo. Bathi abanye abantu hayi sisokolisa ngomahambe baxoka benze ezinto sizenzayo bayazenza ke ngoku ayijiki lanto ethethwayo nguThixo hlobetendeka because umuntu uzawuthi abafana benkonzo bayafana naba bangaphandle fine ilishwa into yoba wethi hithe kude neyitha wothi umlilo ukude neziko ubalisa ubuyaqhuma u10 andivula igap kwaba balapha eziko babavuthele benomthamo emlonyeni. But inyaniso yethi kulungile ke sizihagu sonke but ibheteri ihagu esehokweni kunehagu ezule emathafeni. Yes ibhetele ihagu evalelweyo uba uyiqondi lonto linda mhlazi izawuthengiswa zibheke esilaheni izawubonakala ihagu enevele hlobo ayikabonakali into esabayiyo goduka uyafunwa ekhaya goduka man suba kula ndawo obukuyizolo yilili goduka uyabizwa ekhaya iyaphela imihla yakho kungenzeka into yoba ngowokugqibela nalo sikuwo awuyazi mina yangomsize nantoni goduka izwa ngithixo. Sizawucula le ngoma ethi sitsho futhi ngelo lizwi xa siyicula uzazi into yiyo take a moment uthi Nkosi ndiyayazi ingxaki endikuyo but andizubuya mva noba ndinje mande yakho esehokweni nditsho funa ungena uqhathazela usiya ngakuThixo. Xa sayicula le ngoma ndifuna ucinge man kunokwenzeka into yoba igazi likaYesu wawuliqabile ngaphambili but ngandlela ithile kwagaleleka ingxavula zengxaki zalilenca zalisusa lisabonakala ebomini bakho. uThixo unethuba lobume uthi touch me Lord once again phinda Nkosi ungichukumise ndifuna ungena nditsho Nkosi ndifuna ungena unethuba ubulapha kule ndlu uthi Nkosi bendikukhonza but ndithenda ujonga ndabona uba ndilima indima yothutho uphakame mani umuthi Nkosi ndifuna uphinda funa uya usenokwenzeka ubulapha kule ndlu uyazazi kunjanje into yoba ubungumuntu kaThixo xa ujonga ngemvuthu wawuthi say ndisaqinisekile phakama uthi Nkosi nibambe ndingawi but kunokwenzeka ubulapha uthi Nkosi kudala ndandisifa but ndikuva ngenye indlela ubiyagenda yakho kukwenza mhlanda afa senifile uphinda uncotle emangcwabeni ndifuna ungena ndiyaqalisa uphakama ume nathi ngenyawo
sitsho futhi ngelo lizwe libengezelayo lihle siluvumbuzuko lwalo kodwa ayubakhona You see, into yokukhonza ayondilula. Notisana uba ndishumayele iphinto kule yayishunyelwa nguLucifer nale yayishunyelwa nguGabriel. Cingani uba ndishumayele iphi? How you respond kule nto ethethwa nguThixo is what matters to God. God is not concerned with what you were yesterday or 39 years ago. But God is more concerned with your now reaction. Now that his word has fallen, now that his word has been spoken, how do you respond? Sishiye emakhaya abayeni. Sishiye emakhaya abantwana. Sishiye emakhaya amakhosikazi. Simasodwa ebusweni kaThixo. That is not a mistake. Khumbulani uJob uba wayeme nabanini. Ukhonza abantu basekhaya kunesithukuthezi. Sizawucula lengoma la verse yokugqibela naphakathi kwabaheya. Naphakathi kwabaheya. Lungela izulu. Moya wami. Noma sikaziboni ezi zinto siqinisekile sizawungena. Intshumayelo yangomso ilisilingo esinxiba imakeup. Make sicule la verse yokugqibela sizovala sithandaze. Naphakathi kwabaheya Masivala amehlo xa sithandaza. Thixo wethu kusifanele uthi inqumama sithobe Nkosi siqubuthe kuwe. Sisithi uyingcwele. Uyingcwele, uyingcwele Yehova mikhosi. Sinqula wena Nkosi ngoba Nkosi usidalile. Sikoyika Nkosi njengomkhonzi wakho uJob. Njoba wanqwala kuwe sekunzima. The going was tough. Nathi Thixo wethu sifundise Nkosi uba ngabantu abaproactive ngoba usinikile lo capacity so that when we hit challenges, when we hit difficulties, we respond and not react. Sifundise Nkosi ukuthemba. Sifundise Nkosi ukwazi ubungaphezulu kwixaki zethu. Sifundise Nkosi uzola. Sesibone ngathi akhonto uyenzayo ngoba ukho umzuzu okuhlale unento ongayenziyo. Sishiye Nkosi emakhaya abantwana bethu, sishiye Nkosi abayeni namakhosikazi, sishiye abamelwane bethu, sishiye intshaba zethu ngoba nathi sizintshaba kwabanye abantu. Onke Nkosi lamaqela siwaphose ezandleni zakho. Sinike Nkosi ubusuku benzolo. Uvuke nathi silibone sonke nelangomso. Usinike Nkosi kwakhona inxaxheba yokukunqula. Uba kuthe kanti Nkosi lelokugqibela elithuba sikunqula, nika Nkosi ezizigqibo zoba siphakamesema ngalondlela senza umqondiso wokukhonza. Zinika ixabiso Nkosi wabhala amagama ethu encwadini yobomi.
Sikelela lo mthandazo ke Nkosi egameni lenkosi yethu Yesu. Alaba ufefe lenkosi yethu Yesu uthando lukaBaba uyise nobudlelwano bomoya ingcwele nganganathi ngokude benginaphakade. Amen. Masihlale phansi. Siyabulela uThixo ngelizwi lakhe namhlanje. Siyabulela indlela ephakame ngayo, indlela ekuthe kwashunyelwa namhlanje. Izolo iphakamile, namhlanje iphakama kangako. But if you miss ukuza ngomso, uzophoswa yona nto. Sesisivile isihloko sangomso. Ungaphoswa ngomso. Make sure uba ulapha. Ngexesha selenziwe nofefa khonto sizawuyenza ixesha. Sawuhlabela nje ingoma ezibasibheke